Tate Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikaniso nthawi ino imene mwalola tisonkhane pamodzi kumva mawu anu komanso kuphunzira kuchokera kwa inu. Tikupemphani kuti mukhale nafe monga munali nafe dzulo ndi dzana lija. Pitirizani kuyankhula nafe, pitirizani kutiphunzitsa, ndipo pitirizani kutionetsera zazikulu za ulemerero wanu. Dalitsani wina aliyense amene wapezeka lero lino, ndipo lolani kuti mawu anu awa akatitumikire tonse mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera. Amen. Amen. Tiye tiyime ndi kuimba Salimo number 78. Mavesi 4 oyambirirawo. Salimo 78 mavesi 4 oyambirirawo. Mukhoza kutiyambitsirawo. Tamverani anthu anga, Chilamulo changa, cherezani cherezani khutu lanu, mawu apakamwa panga. Chiyembekezo chikhale kwa Mulungu wako, osayiwala zochita za Mulungu wako. Ndidzatsegula pakamwa panga mofanizira, ndidzatchula zisisizo zoyambira kale. Chiyembekezo chikhale kwa Mulungu wako, osayiwala zochita za Mulungu wako. Zimene tinazimvaso ndikuzidziwadi, ndipo makolo atuwo anatifotokozera. Chiyembekezo chikhale kwa Mulungu wako, osayiwala zochita za Mulungu wako. Sitidzabisira anawo, koma kufotokozera zolemekeza za Yehova m'bado ukudzawo. Chiyembekezo chikhale kwa Mulungu wako, osayiwala zochita za Mulungu wako. Chiyembekezo chikhale kwa Mulungu wako, osayiwala zochita za Mulungu wako. Khale pansi. Titsegule mabaibulo athu ku buku la Luka chapter 1, ndipo ndidzayamba kuwerenga pa verse number 26 kukalekeza 38. Luka chapter 1 verse 26 kukalekeza 38. Tiye timvetsere mawu ake a Mulungu. Akuti ndipo mwezi wachisanu ndi chimodzi
mngelo Gabrieli anatumidwa ndi Mulungu kunka ku mudzi wa ku Galileya dzina lake Nazareti, kwa namwali wopalidwa ubwenzi ndi mwamuna dzina lake Yosefe wa fuko la Davide, ndipo dzina lake la namwaliyo ndilo Mariya. Ndipo pakulowa mngelo anati kwa iye, tikuoneni wochitidwa chisomo, Ambuye ali ndiwe. Koma iye ananthunthumira ndi mawu awa, nasinkhasinkha kulonjera uku nkutani. Ndipo mngelo anati kwa iye, usaope Mariya, pakuti wapeza chisomo ndi Mulungu. Ndipo taona, udzakhala ndi pakati nudzabala mwana wamwamuna, nudzamutcha dzina lake Yesu. Iye adzakhala wamkulu, nadzatchedwa mwana wa wamkulukulu, ndipo Ambuye Mulungu adzampatsa iye mpando wachifumu wa Davide atate wake. Ndipo iye adzachita ufumu pa banja la Yakobo ku nthawi zonse, ndipo ufumu wake sudzatha. Koma Mariya anati kwa mngelo, ichi chidzachitika bwanji, popeza ine sindidziwa mwamuna? Ndipo mngelo anayankha nati kwa iye, Mzimu Woyera adzafika pa iwe, ndi mphamvu ya wamkulukulu idzakuphimba iwe. Chifukwa chakenso choyeracho chikadzabadwa chidzatchedwa mwana wa Mulungu. Ndipo taona, Elizabeti m'bale wako yenso ali ndi pakati pa mwana wamwamuna mu ukalamba wake, ndipo mwezi uno uli wachisanu ndi chimodzi wa iye amene ananenedwa wowuma. Chifukwa palibe mawu amodzi akuchokera kwa Mulungu adzakhala opanda mphamvu. Ndipo Mariya anati, onani, mdzakazi wa Ambuye, kukhale kwa ine monga mwa mawu anu. Ndipo mngelo anachoka kwa iyeyo. Amen. Lero tikupitiriza phunziro lathu pa nkhani yokhudzana Khristu, kubwera kwake ndi ntchito yake. Dzulo tinali kuona za Yohane M'batizi, kubadwa kwake, amene anatsogozedwa. Koma lero tikufuna tione za kubadwa kwa Yesu Khristu kudzera mwa namwali, munthu amene sanakhalepo ndi mwamuna. Tikaona mawu amene tawerengawa amakonda kutchedwa kwambiri kuti kulengeza kwa Gabriel. Mngelo Gabrieli akubwera ndi kudzalengeza uthenga wa kubadwa kwa Yesu Khristu, zinthu zimene zoti sizichitika apayi, kuti mwana asanabadwe kudzalengezedweratu kuti kubwera mwana motere. Ndiye tikaona mawu a Mulungu kulengeza uku kwa mngelo Gabrieli za kubadwa kwa mbuye wathu Yesu Khristu kudzera mwa namwali zinachitika mozizwitsa kapena kuti modabwitsa. Si zinthu zoti zinangochitika mmene zimachitikira zina zilizonse kapena mmene ana amabadwira. N'chifukwa chake amene adzabadwayo adzatchedwa Mesiya, mwana wa Mulungu. Ndiye zija timakamba kwambiri dzulo lija zokhudzana Mesiya, Yesu Khristu, mwana wake wa Mulungu. Ndipo pamene Mariya akulandira uthenga uwu akuyamika Mulungu. Nyimbo yoyamika Mulungu imakonda kutchulidwa kwambiri, makamaka azathu akatolika amakonda kuyimba kwambiri nyimbo yoyamika Mulungu. Moyo wanga ulemekeza Mulungu chifukwa wandichitira ine chokoma. Ndiye mwina mutakhala inu kungoti mulandira uthenga ngati umene uwu, mungaulandire motani? Mwina mbali imodzi titha kuona kuti ndi uthenga wabwino, uthenga wopambana, uthenga wodabwitsa. Koma mbali ina tikuonanso kuti anthu amene anali kuyembekezera Mesiya kwa nthawi yayitali akuzindikira kuti abwera nthawi imeneyi. Posatengera zimenezi ndi nkhaniso yoti akulandira ndi udindo wolemera, chifukwa udindo akupatsidwa ndi udindo wakusamalira mwana wa Mulungu, umene ndi udindo woti sitingautenge mwachibwanabwana. Ndi mdalitso komanso ndi udindo waukulu umene Mariya akupatsidwa. Ndipo poyambirira tikaona zakulengeza kumeneko monga tawerengera pa buku la Lukali
chapter 1 verse yake 26 kukalekeza 33. Tidzifunsepo zinthu zingapo. Poyamba, kodi zinthu izi zidachitika liti? Zidachitika nthawi yanji? Baibulo likutifotokozera kuti unali mwezi wa 6. Okay? Kuchokera nthawi imene uthenga wa Mulungu unafikanso kwa Elizabeth kapena kwa Zechariah, zokhudzana kuti adzakhala ndi mwana. Ndiye padutsa miyezi 6 pamene uthengawu ukubwera kwa Mariya, zokhudzana kubadwa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo dzulo lija tinaphunziranso kunena kuti pamene angelo abwera, ndiye kuti china chake chopambana chikufuna chichitike. Sizingochitika kuti angelo abwera pamene palibe china chake tanthauzo lenene limene Mulungu akufuna kuchita. Koma ndiyeti mu mbiri ya chipulumutso chake Mulungu amakhala kuti akuchita china chake chopambana. Zina zake zikubwera zimene Mulungu anazilonjeza. Chifukwa chake tidzifunse funso lakuti kodi ngelo abwerayo akudzafotokozera uthenga umenewo ndi ndani? Pena mawu a Mulungu amakhala ngati amagwetsoleza, koma kudziwa mawu a Mulungu ndi kudekha kuti kodi chifukwa chani zikuchitika motere chimakhala chinthu chokuthandizira kwambiri. Chifukwa pena timadziwa timangowerenga Baibulo kuti angelo adabwera zidatero, koma osazamako nazo kuti kodi chifukwa chani zikuchitika motere. Ndiye titenge ngati nthawi iyi yabwinonso yoti titha kusanthula zinthu zotereza. Dzina lake ndi ndani? Gabriel. Okay? Gabriel tikaona tanthauzo lake imatanthauza munthu wamphamvu wa Mulungu. Ndiye tanthauzo la dzina loti Gabriel. Komanso ntchito yake ndi chani? Akunena pa verse yake ya 19 akuti ine ndine Gabriel, ndayima pamaso pa Mulungu, ndatumizidwa kudzayankhula kwa iwe komanso kukubweretsera uthenga uwu wabwino. Ndiye ntchito yake imene yakubwera kudzachita. Gabriel ali ndi ntchito yopambana yotumikira pamaso pake pa Mulungu ngati mtumwi kapena wakufalitsa uthenga, kubweretsa uthenga umene Mulungu wamtuma. Ndiye timaona nthawi zina kuti m'Baibulo amakamba za angelo awiri amene ndi akuluakulu. Okay? Angelo awiri. Angandiuze ngelo wina, dzina la ngelo winayo ndi ndani? Alipo angelo awiri m'Baibulo amene amatchedwa kuti ndi akuluakulu. Wina ndi Gabriel, wina ndi ndani? Mikaeli. Angelo awiri amene amatchuka m'Baibulo. Koma tikaona Mikaeli amatchuka kwambiri ngati omenya nkhondo, omenyera nkhondo ya Yehova, otumizidwa kukamenya nkhondo. Pamene pabwera Mikaeli mudziwe zoti palibe zibwana. Koma Gabrieli ali ngati mtumiki wa Mulungu, obweretsa uthenga kuchokera kwa Mulungu. Iye sabwera kudzamenya nkhondo ya, koma kudzafotokozera kapena kudzachenjeza kapena kubweretsa uthenga wabwino. Koma apa tikuona kuti Gabriel akubwera ndi uthenga wabwino kwa Mariya. Mariya taona kuti anali namwali, kutanthauza kunena kuti sanakhalepo ndi mwamuna aliyense. Ichichi nchofunikira kwambiri. Mwina mukhozo madaka kuti nchifukwa chani Baibulo limatanganika kuti fotokozera kwakukulu kuti Mariya anali namwali woti sanakhalepo ndi mwamuna wina aliyense. Musimu tikhala tikuona kuti chinali chozizwitsa chimene Mulungu anachineneratu kuchokera ku pangano chakale, kuti adzabwera Mesiya kudzera mwa namwali amene sanakhalepo ndi mwamuna aliyense. Vula Yesu kudzakutiri tiramotani, koma tipitiriza ndithu bayesera ndiye alithandizo. Ndiye tikufotokozeredwa kuti Mariya ameneyoyo anapalidwa ubwezi ndi Yosefe. Okay? Ndiye ndifotokozereka nkhani yake kuti kupalidwa ubwezi kukambidwa apa sikongokhala kuti ndili pa chibwezi ndi wakuti ayi. Koma uku kuti kozonena ngati kuja kuti mwina wapereka kale chiwongo. Edi? Kwakhala kwa zathu kundeti walola kale. Mukati mulephere osapanga kwati mmakhanga lino mwayamba kubwezerana katundu. Sikuti zimangothera mwemwe. Mmakhandi tuma uko. Banja la tate tisudzulane. Koma wangopereka chani? Chiwongo chani. Ndi zimene zikuchitika apa.
simaubwezi amene timango akamba ngati loli. Anali ndithu uyu ndi mkazi wake ndithu weniweni. Komanso tikufotokozeredwa kuti Yosefe anali wakufuko la ndani? David. Mwakumbukira dzulonso ni makamba za Yesu Kristu kuti ndi mwana wachani? Wa David. Kutanthauza kunena kuti iyi ndi fundo imene yoti ikubwerezedwa osati mwadala, koma chilipo chimene olemba Luka akufuna atiphunzitse kuti Yesu Kristu akubwera kudzakwaniritsa malonjezo onse amene Mulungu adapereka kudzera mwa Abrahamu. Ku 2 Samuel chapter 7 monga amene tinaonera muja kuti kudzabwera mfumu imene idzalowa m'malo mwa Davide ndipo idzakhala mfumu yamuyaya, mfumu ya mafumu. Ndiye china chimene tikuona apa kuti kodi ndi chiyani chimene mngelo Gabrieli akufotokozera Mariya. Kumbukirani monga Zekariya muja, Mariya anazunzikanso nayenso, akuti anathunthumira mu mtima mwake chifukwa pamene mngelo wakubwerera chinali chinthu chonjenjemeretsa, si chinali chinthu choti ngati mngelo wabwera ndisewere naye. Iya, chinali chinthu chonjenjemeretsa chodabwitsa. Izi zizachitika chifukwa chiyani? Koma mngelo monganso adawuzira Zekariya akuti usaope chifukwa choti iwe wapeza chisomo pamaso pake pa Mulungu. Ndiye apa tikuona kuti Mariya akulandira chisomo kuchokera kwa Mulungu, osati kuti akupereka. Okay? Mariya sapereka chisomo kwa munthu wina aliyense, koma Mulungu ndiye amene amapereka chisomo kwa wina aliyense. Ambiri mwina timamva pemphero jambo Mariya mutichitire chifundo mutipatse yani wachaulere chodzaza. Iyayi Ambuye ali nafe. Kumene kuja kumakhala kulakwitsa chifukwa ndeti sitikuzindikira kwambiri kuti chisomo amapereka ndi ndani. Mariya sapereka chisomo, iyeyonso akulandira chisomo. Nchifukwa akuzidwa pakuti iwe wapeza chisomo pamaso pa ndani? Pa Mulungu. Iyeyo walandira uthenga wabwinowu ndipo akumuwuza Gabrieli kuti ine ndine odala, kapena ndine kuti wodalitsika, lilemekezeke dzina lake la Mulungu. Ndiye zinthu zimene akufotokozera Gabrieli apa tingozionanso mwina mwachidule. Chinthu choyambira chimene akukamba akunena kuti iweyo udzayima nudzabala mwana. Okay? Udzayima nudzabala mwana. Mu Baibulo timaona kawiri za kubadwa kwa ana mozizwitsa zimene zimachitika posatengera zachilengedwe, kusemphana ndi mmene malamulo achilengedwe amayendera, makamaka pa nkhani ya chipulumutso mu mbiri yake ya Mulungu komanso anthu ake. Ndipo apa ndi chozizwitsa chimene chikuposa china chilichonse. Dzina la Mulungu likutchulidwa Emmanuel mwa Yesu Kristu amene adzabadwa kudzera mwa Mariya. Chifukwa chani akutchulidwa dzina loti Yesu? Tinakambanso dzulo lija kuti dzina limeneli likuonetsera chipulumutso chimene chimachokera kwa Yehova. Ndipo mu Baibulo kawiri dzina limatchulidwa potengera ndi chimene munthu ali. Mwinanso ena litokhala ndi mbiri mwina m'midzi mwathumu, ena adatchulidwa dzina chifukwa choti adabadwa mwina nthawi ya vula. Mwina masiku ano sizichitika, koma kale kuti azidzakumbukira kuti mwana wanga adabadwa lini, amamutchula polingana ndi nyengo imene ili. Kaya vula yakata ndeti vula itatha nthawi imeneyo dzina la munthu tika mawa mwina kudali maliro ankolo awo kaya ndani awo oti tika mawa ampatsa dzina kapena mango kufa mafupafupa mujeso ndeta akwira ana mudzimu kuti wina akandidyera mwana. Ndiye posatengera zimenezo, koma m'Baibulo pamene dzina latchulidwa limagwirizana ndi chimene munthuyo ali. Pamene akutchulidwa kuti uyu ndi Yesu, zikutanthauzira kuti iyeyo ndiye mpulumutsi wa anthu ake a Mulungu, mwana wa Mulungu. Kuonjezera pamenepo akuti iyeyo adzatchulidwa mwana wa wamkulukulu kapena wa wamwambamwamba. Tikumbukire kuti Yohane Mbatizi nayenso adatchulidwa kuti adali mneneri wa ndani? Wa wamwambamwamba kapena wa wamkulukulu.
koma Yesu akutchulidwa kuti ndi mwana wa wamwambamwamba. Kodi ndi mwana wotani? Mwina titha kudzifunsa, ndi mwana wotani iyeyo? Iyeyu monga mwa Salimo namba 2 timafotokozeredwa kuti uyuyu ndi mwana amene ali ku banja lachifumu, amene cholinga chake ndi kulamulira pamaso pa Mulungu, m'malo mwa Mulungu ngati woweruza dziko lapansi. Munjira ina, Gabriel akumuwuza Mariya kuti mwana wake adzakhala wolonjezedwayo amene Mulungu ananeneratu kuchokera kalekale. Chinthu china monga dzulo lija tinaonera kuti Mulungu adzapereka mwana ameneyu adzakhala pa mpando wa atate wake Davide. Tichizolowere chinthu chimene chizikhala chibwerezedwa ndithu, chifukwa ufumu wa Davide ndi ngati pa mtima pakudzozedwa kwa Yesu Khristu ngati Mesiya, akukwaniritsa malonjezo amene adanenedwa kale. Mpaka lero lino Ayuda ena alipo akadadikirabe kuti kudzabwera Mesiya, sakhulupirira kuti Mesiya adabwera, akadadikira kuti adzabwera Mesiya pamene Yesu adabwera kale. Ndiye izizi tizikhala kuti tikuzikumbukira pafupipafupi kuti Yesu Khristu ngati mwana wa Davide ndi mfumu imene idalonjezedwayo kudzatipatsa ife moyo. Ndipo ngati Yesu Khristu si mfumu ya moyo wathu, china chilichonse chimene tingathe kuchita n'chopanda tanthauzo. Yesu Khristu ngati mfumu atitsimikizira kuti iyeyo ntchito imene akuyichita adzayikwaniritsa, sadzalephera angakhale pang'ono pomwe. Iyeyo ndiye amene adalonjezedwa kuchokera kalekale. Mariya chifukwa chake akudzitenga kuti ndi wodala kwambiri kulandira uthengawo, kukhalanso mayi amene ali chotengera cha mdalitso ngati uwu, sichinali chinthu chophweka kwambiri. Ndiye mwina tione monga naneneranso poyamba paja kuti tifuna tione za kubadwa kwa Yesu kudzera mwa namwali amene oti sanakhaleko ndi mwamuna ndikomo. Anthu ambiri lero lino izizi akumazitsutsa ndithu kuti sizingatheke, zoona angangobadwa popanda mwamuna sizingatheke. Ndi sayansi ibwera masiku ano komanso biology, anthu ambiri amakondota izizi zofunika munthu osaphunzira kuti azikhulupirire. Koma kodi Baibulo lilitsimikizira zotani? Zingatheke bwanji kuti namwali amene sanakhalepo ndi mwamuna mkomwe abale mwana? Poyambirira, zizi zinatheka chifukwa cha mphamvu ya Mzimu Woyera. Izi zinatheka chifukwa cha mphamvu ya Mzimu Woyera. Akuti Mzimu Woyera adzabwera pa iwe, adzakhala pa iwe. Ndipo kodi Mzimu Woyera yakuchita chiyani? Akuti mphamvu yake idzakuphimba. Tikawerenga ku buku la Genesis, nchani chimene chidaphimbidwa ndi Mzimu Woyera? Madzi. Genesis chapter 1 verse 2. Akuti Mzimu Woyera anali pamwamba pa madzi. Adalenga chidziko chani. Kuti bekena kale kosambolemba dziko, ati Mzimu Woyera anali pachani? Pamwamba. Pachiyambi Mulungu analenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo Mzimu Woyera anali kufungatira pamwamba pa madzi. Ndipo ndi mawu omwewo amenenso akugwiritsidwa ntchito pamene Yesu Khristu akutidwa ndi mtambo pa phiri paja. Tikakumbukira pamene achina Petro akuti Ambuye timange misasa, wina wanu, wina wa Eliya, wina wa Mose. Chilankhulo chake ndi chimenechi chikugwiritsidwa ntchito. Ndiye kuti Mariya anaphimbidwanso ndi mphamvu ya Mzimu Woyera, kutanthauza kunena kuti china chonse chimene chinali kuchitika nthawi imeneyi chinali pansi pa ulemerero wake wa Mulungu. Ndiye mwina nkumafunsa kuti izizi zititanthauzira chiyani kwenikweni? Poyambirira zititanthauzira kuti Mariya anayima asanakhale ndi mwamuna wina aliyense. Ndinakambako za ena kuti amanena kuti Mulungu anakhangana adachimwitsa Mariya. Ayi, sizoona, komanso nkunyoza Mulungu kumene. Makamaka Mormons ndi amene amakonda kukamba zimenezi. Koma Mariya anayima asanakhale pa ubale ndi mwamuna wina aliyense. Koma kena kamene tikuyenera tikadziwe ndi chakuti pamene Mariya anayima chonchi,
zikuonetsera kuti Mulungu atha kuchita kena kalikonse mwa mphamvu ya Mzimu wake. Mulungu amachita zozizwitsa zosiyanasiyana, palibe chomulephera angakhale chimodzi. Chikhristu chidzatha ngati ifeyo sitidzakhulupiriranso zozizwitsa zake za Mulungu. Chifukwa china chilichonse chimene tingachikambe cha Chikhristu chimachitika mozizwitsa. Chipulumutso chathu chimachitika mozizwitsa, chifukwa palibe amene angathe kudzipulumutsa yekha. Koma Yesu Khristu akubadwa mwa Mariya, amene Mariya anali wauchimo, koma Yesu anabadwa ndi uchimo wina uliwonse ngati? Ayi, sanabadwe ndi uchimo wina aliyense. Chifukwa akutchulidwa kuti ndi Adamu wachiwiri, Adamu watsopano, amene akuyimira mtundu watsopano wa anthu omopa Mulungu. Koma izi sikuti nzophweka kuzimvetsa. Ndi maganizo athu ndi malingaliro athu a munthu nzovuta kuti tizilumikize kuzimvetsa bwinobwino. Chifukwa chake pali zisisi zina zazikulu zimene zoti sungambe kufufuza kuti zidatani Ambuye danane bwinobwino, kuphimbika kwakeko mudaphimba motani Mariya. Ndiye tipezeka kuti tayamba kuchita komanso kuphunzitsa zinthu zosayenera. Komano Baibulo limatitsimikizira kuti izi zinachitika. Mariya anayima popanda mwamuna mwa mphamvu ya Mzimu Woyera. Chifukwa chake pamapeto pake akunena kuti Ambuye ine ndili pano, ndine kapolo wanu, chitani monga mwa mawu anu. Kudzichepetsa kwa Mariya kosiyananso mwina ndi mmene adayankhira Zekaraya. Kwa Zekaraya anakhala ngati alibe chikhulupiriro, anafunsa kuti zidzachitika motani, kufunsa kuti apatsidwe chizindikiro. Ndiye anampatsani chizindikiro, liweyo suyankhulanso ayi mpaka mwanayo adzatani adzabadwa. Ndiye tikakamba nkhani ya kulimbikitsa chiphunzitso ichi chakuti Yesu anabadwa mwanamwali amene sanakhalepo ndi mamuna, ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti tizichitchinjiriza kapena kuchitetezera. Pa Chingerezi mwina amati apologetics. Chifukwa lero lino anthu ambiri akubwera akutsutsana ndi chozizwitsa china chilichonse chimene chidalembedwa m'Baibulo. Sizidayambe lero ayi, zidayamba ndithu mzaka zapitazo. Makamaka mwina zaka 100 zapitazo anthu anayamba kubwera kuyamba kutsutsana ndi zozizwitsa za Mbuye wathu Yesu Khristu. Makamaka kubwera kwa science, kubwera kwa biology, anthu timambodzilenga ngati ophunzira kwambiri kuti litha kudziwa kena kalikonse kuti kachitika chifukwa chani, kumamba kufufuza kuti kodi tizitenge tikalike ku laboratory. Koma sungatenge Baibulo kukalika ku laboratory. Izi zinzongofunika kuzikhulupirira monga mmene Mulungu anatifotokozera. Chifukwa chake tiye tionepo zinthu zisanu zimene tingathe kugwiritsa ntchito pamene ena atitsutsa za nkhani imeneyi. Tikakamba za kubadwa kwa Yesu Khristu kudzera mwanamwali, chilichonse chimene chikukambidwa pa nkhani imeneyi chikugwirizana ndi zimene Yesu Khristu ali. Mwachitsanzo, Yesu Khristu anachita zozizwitsa zosiyanasiyana, anauka kwa akufa mozizwitsa. Chifukwa chake kubadwa kwake kukakhala mozizwitsa motere sikuti chikhale chinthu chotidzidzimutsa, komanso kukwera kwake mwamba. Kodi mmene amakwera mwamba adakwera chani? Ndege kapena chani? Iya, anangopita mwamba. Zozizwitsa zokhazokha. Chifukwa chake chikhulupiriro chathu chikuyenera chilimbikitsidwe pakuti Mulungu amene amanena izi ndiye amenenso amakwaniritsa. Lazaro anauka kwa akufa ndi zina zambiri zimene timaziona zozizwitsa. Tikayamba kutsutsana ndi zozizwitsa za Mulungu ndiye kuti Chikhristu chathera pomwepo, palibenso Chikhristu ya. Chachiwiri, kubadwa kwa Yesu Khristu kudzera mwanamwali kukukwaniritsa zimene malemba oyera anakhala ali kunenera kale. Buku la Yesaya chapter 7 verse yake ya 14 akuti Ambuye Mulungu adzapereka chizindikiro ichi kuti namwali adzayima na adzabala mwana ndipo adzatchedwa dzina lake Emmanuel. Ndiye tizindikire kuti buku la Yesaya lidalembedwa liti zaka 700 zisadachitike izi. Ndezi kuchitika ano ulendo zingakhale zabodza zongolota kuti Luka wangolota kuti ndingolemba izi.
ndi zinthu zoti zikugwirizana ndi chimene mulungu akufuna kuchita mu chiwombolo kapena mu chipulumutso cha anthu ake. Komanso tikaona za Luka anali munthu ophunzira kwambiri, anali munthu amene kuti analemba zinthu zimene adazifufuza bwinobwino naziona kuti kodi zikuchokera pati. Sikuti angofuna alembe nthano ayi ngati mmene ena amanenera, chifukwa ena amanena kuti mwina Luka angofuna alembe nthano ngati mmene zimachitikira mu zipembedzo zina, kuti amafuna alembe nthano zoti mfumu yawo inabadwa kuchoka kwa mulungu wina. Okay, ndiko zopereka chitsanzo bwino ngati Alexander wa ku Igupto, okay, amene tidatenga ku history ku secondary. Kumanenedwa kuti kubadwa kwake kunali kozizwitsa, kuti milungu yawoyo anakhala pamodzi ndi mzimayi kubadwa ndani. Okay, kanya yake Mateo. Koma si zimene akunena Luka ali ncholinga chimene akufuna kukwaniritsa, komanso njira yake imene akufuna kukwaniritsa. Akufunsa anthu amene anaziona. Ndipo mwina titha kunenanso kuti pakulemba nkhaniyi mwina Lukayo anakhalanso pansi ndi Mariyayo kufunsa amfotokozere bwinobwino kodi chinachitika chiyani pa nthawi imeneyi. Ndiye Luka ndi munthu amene kuti wafatsa, wophunzira, akufuna alembe choonadi osati kungofuna kulemba nthano chabe ayi. Komanso tikaona zolemba zake zimene akulemba Luka sizikufanana ndi zimene zimalembedwa mzipembedzo zina, monga amene tinanenera muja ngati nkhani ya Alexander wa ku Igupto. Ndi zinthu zoti zosiyana, zinazo zimachita kuonekeratu kuti ilili ndi bodza, zilibe potsamira pempeni kuti chilungamo chake ndi ichi. Koma iyeyo akufunitsitsa kuonetsetsa kuti anthu aona chozizwitsa chimene chinachitika pakubadwa kwake kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Si munthu wachipembedzo kuti angofuna kuti akometsere chipembedzo chake ayi. Chifukwa akadafuna kukometsera chipembedzo chake sibwezi atanena za Mariya kuti anakhala pakati opanda mamuna, chifukwa zokhazo zinali zosokoneza chipembedzo. Kukadaoneka ngati kuti chipembedzo cholimbikitsa chisawawa. Koma sakutero ya iyeyo ali ndi cholinga chimene choti akufuna aonetsere kupambana kwa Chikhristu. Komanso tidziwe chinthu china, kuti anthu amene amawerenga mbiri imeneyi nthawi sikuti anali anthu opanda nzeru. For mwina pena timanena kuti anthu akalewo sanali kudziwa biology, sanali kuzitsata, chifukwa chake amamvetsera zimene adalemba Luka, kapena kuti chifukwa chake Luka akulemba zotereza. Koma kodi nzoona akadakhala kuti anali anthu osadziwa biology, kodi Yosefe akadadabwitsidwa? Sakadadabwa. Koma anadabwa chifukwa chani? Anaona kuti chimene chachitikacho chosemphana zimene zimenera kutani kuchitika, popanda Mzimu Woyera kubwera nkudzamuyankhulanso. Ndithudi bwezi banja litatani litatha likadathira pomwe. Ndiye apapa anali kuzindikira ndithu kuti ichichi ndi chozizwa chochokera kwa Mulungu. Ichichi chachitika chifukwa chakuti mphamvu ya Mulungu yamphimba Mariya. Lero lino tikuyenera tikhalenso anthu otsimikizika mtima ndithu kuti zozizwitsa zimachitika. Mulungu amachita zozizwa. Chozizwitsa chachikulu ndi chipulumutso cha munthu wochimwa. Munthu wochimwa angapulumuke bwanji? Mmene adafunsira olemera uja kwambiri akuti tsono ndani angathe kupulumutsidwa? Pamene akunena kuti chosatheka ndi munthu chimatheka ndi ndani? Kodi ndi Mulungu. Chipulumutso ndi chozizwitsa chachikulu chimene choti wina aliyense pa dziko lino lapansi sangathe kuchifotokozera ola atakhala wanzeru motani. Yesu Khristu anabwera mozizwitsa, anachita zozizwitsa, anakwera kumwamba mozizwitsa, anadzuka kwa akufa mozizwitsa, ndipo adzabweranso mozizwitsa. Nkhani ndi yakuti kodi ifeyo tikukonzekeretsedwa bwanji pamene abweranso kachikene? Nkhani imene ndiyo tikufuna tizilondola kwambiri, kuti pamene tikukondwerera za kubwera kwake kwa Yesu Khristu nanga takonzekeretsedwa bwanji za kubwera kwake kwachiwiri. Kubwera kwake kwa Yesu Khristu chisangokhala chikondwerero chimene tichite lero lino,
koma tilingalirenso kuti kodi akamadzabwera adzandipeza ndili wotani. Ambuye atithandizire kuti pamene tikukondwerera nyengo imeneyi yakubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu kudzabadwa mwa Mariya, tikonzekeretsedwe kubwera kwake kwachiwiri kudzaweruza dziko lapansi. Amen. Tipemphere. Atate Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani chifukwa cha mawu anu komanso chikondi chanu ndi ukulu wanu. Mulemekezeke Yehova chifukwa cha zozizwitsa zimene inu mumachita, munazichita ndipo mukuzichita ngakhale lero lino. Kubadwa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu kudzera mwa namwali amene sanakhalepo ndi mwamuna n'komwe chinali chinthu chozizwitsa, ndipo ndi chinthu chozizwitsa ndithu lero lino. Ulemerero ukhale kwa inu chifukwa ndinu Mulungu amene mumachita zopambana. Ambuye Yesu anachita mtumiki wake modabwitsa, anafa imfa yochititsa manyazi, koma anaukanso mozizwitsa, nakwera kumwamba mozizwitsa. Adzabweranso mozizwitsa kudzatenga wonse amene anakonzekeretsedwa ndi kukoza mtima wawo mozizwitsa. Mutithandizire tonse chifukwa cha dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera. Amen.